Tere, minu nimi on Kristiina Heinmets ja te kuulete ajakirja Eesti Naine podcasti. Minu tänane saatekülaline on saanud tunnustada üle maailma nii oma kraatse poolest kui selle ilu poolest, mida ta on lavalaudadel näidanud ja jäänud kustumatu tantsijana inimeste mällu nii Eestimaal kui väga mujal. Tal need auhinnad ja need tiitlid kõik, mida tal on antud selle järgi, teda alati millegi pärast identifitseeritakse ja tutvustatakse. Aga tänane saade ma tahaksin piiluda selle naise hinge, mis on nende tiitlite, selle tugevuse ja samas selle hõrna hapruse taga. Ja ma alustaksin võib-olla seda saadet, enne kui ma ütlen välja ta nime, ühe sellise tsitaadiga, et see tsitaat jõudis minuni siin mõned päevad tagasi. Ja ma teadsin, et ma tulen seda saada tegema, samatsen, et see sitaat käib kindlasti selle naiste rahva kohta. Ja ma teen seda tema emakeeles, sest tema emakeeleks on olnud väga mitmetel aastatel mitte eesti keel. There is nothing stronger than a broken woman who has rebuilt herself. Ja need sõnad on kirjutanud siis Hanna Gatsby. Tere tulemast, prima baleriin Ageoks. Tere tulemast. Imeline, et sa leidsid aega, et siia saatesse tulla. Kui ma helistasin sulle, siis ma ei olnud teadlik, et sul on välja tulemas raamat. See oli minu jaoks positiivne üllatus, sest soovisin ma sind sinna siia saatesse kutsuda. Mitte sellepärast, et sa oled jälle midagi teinud oma elus, mis nagu vääriks nagu rääkimist, vaid kogu see lugu, kogu su elu on olnud ju selline kordumatu ja erakordne, et teist sellist Prima baleriin ei ole Eesti Vabariigis olemas, kes saaks midagi sellist võrreldavalt vastu panna. Ja kui sa nüüd ise seda sitaati kuulasid, et mis tundid see sinus endas vallandas? No ma tahan öelda, et nii dramaatiline see asi ei ole. Et jah, oleneb, kuidas selle peale vaadata. Et eks neid ju punkte oma elus, kus sa oled pidanud nagu tegema väga suuri kannapöördeid, on olnud mitmeid ja noh, mina ise naisena tunnen, et ka minul on neid tunnud, et leida uuesti see jõud endas üles ja minna edasi, aga sellel hetkel, kui sa seal oled, see on ikka keeruline. No jah, see oleneb millal ja kuidas ja mis situatsioon on, et noh, minul pigem tantsjana on muidugi olnud erinevaid tagasilööke ja on olnud võitluse momente, et eks see teeb ka tugevamaks inimest. Et kindlasti see tugevus on see, millest me siin saates proovime siis see tugevuse, kuidas öelda, juure välja siis, kuidas öelda, leida selle juure, mis on selle tugevuse taga, selle hapra naise keha taga. Aga alustame siis algusest, alustame peale sinu loost, et sa oled pärit sellisest pisikisest kohast nagu Vändra, sa sattusid 10-aastase tüdrukuna siia Tallinnasse. See oli suur linn, mis on sinu esimesed mälestused tütarlapsena siin linnas? Ja ma tulin Tihemetsast, võin öelda, siis selleks ajaks ma olin juba Tihemetsas, kui ma olin 10-aastane tüdruk. Ja Tallinnasse saabumine oli muidugi väga suur elu muutus, sest ma olin täielikult maalaps. Ei olnud ka kunagi vist isegi ööbinud kellegi külas, et ma olin selline ikkagi küllaltki perekeskne. Oli väga suur muudatus elus, et tulla ühiselamusse ja elada 10-aastaselt internaatkoolis, kus tollel ajal oli kool ka 6 päeva nädalas, et koju saadi võib-olla korra või 2 kuus. Et loomulikult oli see raske esimene aasta eriti, et palju pisaraid, et just pigem kodu igatsus vanemate järgi, teine keskkond, see kõik oli võõras. Aga ja niimoodi vaikselt tasapisi asjad muutusid, sest seal oli ka teisi lapsi loomulikult, ma ei olnud ju üksinda ja ma sain endale eluks parima sõbranna, kes mul siiani on nagu tugisammas alati siiani jäänud, et jah, justkagi siin midagi väga lisada, sest see on päris selline raske katsumus väiksele tüdrukule. Kui sa nüüd ise tagasi vaatad, mis on see tugevus, mis on siis, ütleme, sellel hetkel oli see tugevus, mis andis sulle kindlus, et ma saan hakkama, sest noh, mina ei kujuta, et kui me mõtleme täna vaatame 10-aastaseid lapsi, siis no enda tütar on 10-aastane. Kas sa julgeksid saatada üksinda väikesest kohast suurde linna ja sa tead, et ta saab hakkama?
No eks ega me ei teagi, et no mina vist ütlen nüüd ausalt, et ma vist ei julgeks ja no, vist ei laseks, aga ajad olid teised ja valikud olid nad nagu olid, et tänapäeva lastel on ju palju rohkem valikuid ja aga et see, et mind sinna balletikooli nii-öelda vastu võeti, see oli isenesest suur au ja ma usun, et seda ka ma hindasin väga ja minu vanemad hindasid seda, et see ei olnud kõigile, et see oli ikkagi välja valitud olla, on nagu ühest küljest au ja kohustus, et eks ma selle nimel esialgu lihtsalt püüdsin nagu püsima jääda, aga siis juba mõne aja pärast loomulikult, et inimene harjub, et mul hakkas just kui nagu paremini minema balletis, ma nagu tundsin, et ma ei ole kõige viletsam ja mul oli sõbrad ja sõbrannad ümber ringi, kes kõik olid seal ühe asja nimel ja see oli tants. Ja nii see alguse sai, et vaikselt ja vaikselt samm-sammult tulid esimesed etendused laval, mis motiveerisid, mis näitasid seda võlumaailma ja siis nagu just kui enam ei olnud seda tagasi teed, et ei ma ei taha. Sa hakkasid ju põhimõtteliselt kohe tööle seal 10, võib-olla mitte 10, 11, 12 aastasena osalema ju Estonia laval etendustes. No balletikooli lapsed ja ikka võtavad osa etendustest, et see on üks osa sellest koolist, et loomulikult, et laste rollides näidata ikka balletikooli õpilasi. Ja niimoodi vaikselt see pisik just kui sisse sai. Harjumus olla 24-7 tantsuteenistuses iga päev nii hommikul ja õhtul lavalaudadel ja vahepeal natuke õppimist. See vist on iga paleti, tavalise paletikooli lapse elu. No mitte päris 24-7, aga jah, eks ta võtab päris palju ikkagi sellest päevast, et aga tore on see, et see kõik toimub ühes koolis, et ei ole mingit seiklemist, et ühiselama oli meil ka lähedal sellel ajal, et kõik oli nagu väga kompaktne ja töötab, et saalid ja noh, jah, nii need päevad möödusid. Iga inimese keha on erinev ja iga liigutus, mida sa tantsijana teed, võib olla erinev, kui teeb teine inimene täpselt sama liigutust. Sa kindlasti tead seda. Ja siis, mis on võib-olla see liigutus, mida sina lapsena harjutasid kõige rohkem? Et ma olen vaadanud mitmeid dokumentaalfilme tantsijatest, kus keegi räägib, et võt, seda jalatust, et ma harjutasin 9 tundi järjest. No ma ei oska välja tuua selles mõttes, et alguses ikkagi, kui see balletitreening algab, siis see on selline puhas alus õppimine, tehnika õppimine, et seal kindlasti ei ole võib-olla, mida inimesed ette kujutavad, et ma kohe hakkasin tantsima ja hõljuma, et tegelikult õpitakse seda kõige alustehnikat, mis on väga igav rutiin ja et seal ei ole võib-olla sellist kerget tantsulisust veel sees, et enne tuleb õppida ära nii-öelda see tehnika ja siis saab sealt hakata liikuma, et esialgu need balletitunnid tundusid küllaltki igavad ja rasked, sest ühte liikutust korratakse tuimalt mitmeid kordi ja hästi aeglaselt, et keha jõuaks adopteerida sellele tehnikale, mis on ju rõhutud kõik inimese liigeste välja keeramiseks, et need jalgad asendid on kõik ju välja poole. Mis on su lemmikpositsioon? Oi, no ma ei tea. 1, 2, 3, 4, 5. Esimene ja viies. Miks need? No need on kuidagi loomulikuks saanud. Läbi selle kõik käib nii-öelda. Ma tean, et igal tantsijal on ka oma selline puhkeasend. Mis oli sinul puhkeasend see, et kui sul on öeldakse, et tuleb aega 1, 2 minutit ja siis me laseme seda tuima trenni jälle edasi? No ma ei tea, nooremana sai rohkem spagaadis istutud ennast venitatud, kuigi kas see just õige on, aga et tantsijad ikkagi jah, tavaliselt kui nad puhkavad, siis nad on mingites kummalistes asendites. Täpselt, et ma seda pärast uurisin, et oli ka sul mingi selline eriline kummaline asend? Ei tea, nii oma ma ei mäleta sellist. Võibolla tuleb seda kellegi teise, kes siis... Jah, eks see on nagu vist mitte tantsijatele öelda, et oi, mis asend see selline on. Kui sa õppisid seal balletikoolis, siis päris... Kuidas olla lõpetasid sa kooli ju Moskvas?
suures teatris ? Ma lõpetasin tegelikult Tallinnas ja siis ma läksin edasi õppima Moskvasse 9 aastaks Moskva Suure Teatri balletikooli. Tuli selline võimalus ja minu pedagoog Tiiu Randver arvas, et see on väga hea mõte. Ja eks ta oli ka loomulikult, aga see oli küllaltki raske aasta, et ma tundsin selle ennast väga üksikuna, sest ma olin siiski just kui nagu välismaalane. Mind nagu klassis nii omaks ei võetud, et ühiselamus oli küll mul vedas, et ma sain väga heaks sõbraks või Jugoslaavia tüdrukuga, kes just kui päästis selle olukorra seal, et ma ei tunnud ennast nii üksinda. Et me olime nagu niimoodi lähedased ja aeg oli raske, sest oli 89, et siis hakkas just kui see Nõukogude Liit lagunema ja kogu olukord oli selline, et poodides midagi osta ei saanud ja kõik oli selline hall. Kuidas need paletisusid tollel ajal valmistati? Kas need oli kerge saada või raske saada, sest ma tean, et võistlustantsijana kingad maksid rohkem kui minu ema laste ja õpetaja kuupalk? No meil selles mõttes vedas, sest siiski koolid siiski koolis oli see just kui ikkagi kooli poolt olemas, et me saime oma kingad ja sussid, et kui sul oli vaja midagi ekstra, et nad vastu ei pidanud seal mingi aja, et neid saadi küll väga harva, aga saadi, et siis oli juba sinu enda mured seda, aga selles suhtes me olime nagu varustatud, et ikkagi vajalikud asjad meile anti. Kuidas sa tundsid ennast nüüd Eestis sattudes sinna Moskvasse? See oli raske aeg, seda sa juba mainisid, et see aasta oli igati keeruline. Kuidas sa nagu ise naisena või noore tütarlapsena arenesid seal? No eks oligi, et järsku olid nagu üksi, ise enda eest vastutasid. Õnneks oli ka meie koolist oli veel üks Eesti poiss seal, et siis ma temaga sain nagu suhelda, aga ruttu ikkagi tantsijad ju sõbrunevad küllaltki ruttu, et oli ka seal teisi, kellega nagu niimoodi sai suhteid loodud ja eks see kasvatas jäl järjekordselt, et järsku ma olin nagu võõras keskkonnas ja üksinda, aga mul oli väga, väga sümpaatne pedagoog jällegi, kes just kui võttis mind oma tiiva alla ja ta nagu hindas seda, kuidas mind oli treenitud, et ta suhtus minusse väga hästi, et kuigi seal nägi ka seda sellist väga ranget suhtumist ja ütleme isiksuse maha surumist päris palju, et selle poolest mul nagu vedas, et ma ei tunnud ennast balletitreeningus sugugi halvasti, et seal ma tundsin ennast hästi. Sa rääkisid, et sinusse suhtuti hästi, et sinu hinnati seda, kuidas sind oli treenitud. Balletis on väga erinevad koolkonnad. Mis koolkond on Eestis, mis Moskvas on ju vene koolkond? Seda peetakse kõige selliseks perfektsuse, kuidas öelda siis perfektsemaks ja selliseks võibolla vähem emotsionaalsemaks. Ja kui sa nüüd Londonisse sattusid, seal oli kindlasti segunud väga rahvusvaheline selline erinevad tantsustiilid. No kas ta on erinev koolkond, aga ütleme niimoodi, et vene koole, et kõik on üks Vaganova või ikkagi Vaganova alus on, aga, aga suure teatri seal ütleme nende õppimistiil on natukene, mingid asjad on ikkagi erinevad kui näiteks ütleme Peterburis, aga kokkuvõttes on ikkagi see nagu selline vene süsteem on ju. Aga Läänes on jällegi kuidagi arenenud see veidi läänelikumaks ja seal on omad teissugused lähenemised, aga tänapäevaks on see siiski väga segunenud, et enam nii hästi seda enam märgata ei ole. On ju. Et vene koolis on ikkagi suurepärased portepraad ja see pea ja käte loomulik liikumine on hästi paigas ja positsioonid ja selline grandioossus, kus Läänes on pigem hästi selline kiirem tehnika ja teravam ja teissugune, ma ütleks, jah. Kumma tehnika austaja sina oleksid sina olid või oled täna rohkem, et kas see tee, kuhu ballett on täna arenenud, on nagu hea või mitte? On küll, ma arvan, et ongi, et ei ole enam võibolla nii märgata seda vahet, et on vene tantsijad on just kui väga palju võtnud Läänest seda sellist teissugust lähenemist ja edasi liikund, et nende kooli on kindlasti nagu arenenud selles suunas. Läänes ma ei oskagi öelda, et ma ei oska seda nagu võrrelda, et seal kindlasti on mõned mingisugused tehnilised elementid võib olla teissugused kui vene koolis.
Kui sa õppisid seal Moskvas ühe aasta, siis praktiliselt aasta pärast sa sattusid Ameerikasse võistlustele. Kuidas selline asi sai toimuda, sündida? Et ilmselgelt aastal 1990 minna Ameerikasse, arvestades, kui rasked ajad olid Eestis ja kui kallis oli kasvanud üksi see lennupilet, et sõita sinna Ameerikasse. Kuidas sai see toimuda? No see oli selline nii-öelda meie õpetaja Tiiu Randviru jälle järjekordne algatus, et temal oli tutvusi läänes, sest ta oli ka töötanud varem läänes, Viinis ja mujal, et tema hea sõbranna või tuttav, ma täpselt ei teagi, oli Soome ooperi balletiteatri direktor tollel ajal. Mm-hmm. Ikkagi balletidirektor ja mitte ooperi. Ja tema kaudu tegelikult me saime sinna Ameerika konkursile nagu organiseeritud, et kuna oli veel Nõukogude Liit, siis ametlikult ma oleks pidanud just kui ennast minema Moskvasse näitama, et siis kas meil on luba sinna konkursile sõita, aga kuna see aeg oli selline juba just kui hakkas kõik muutuma, siis Tiiu võttis just kui riski, et lähme ise seisvalt, et mis seal ikka, et proovime ja siis tema see tuttav meid läbi Soome siiski aitas, et me sinna saaksime nagu, et kõike neid paperi asjandust ja pileteid ja et oleks võimalik sinna reisida. Sinna tuli ka veel üks teine balletikooli paar, et meid oli tegelikult nagu kaks paari, kes sinna läksid. Ja see muidugi muutis väga palju meie elus. See oli selline järsku avanesid uksed. Mis on need uksed, mis üks konkurss võib muuta ühe balleriinilus? See on selline ülemaailmne konkurss, et iga 4 aasta tagant toimub siiani. Ja siis sinna loomulikult tulevad paljud noored erinevatest riikidest ja samal ajal tulevad ka sinna väga paljud teatrite siis balletijuhid. Mm-hmm. Et näha siis noort generatsiooni ja seal siis toimuvad ka ettepanekud, et kui keegi kellelegi väga meeldis, siis tehakse ka tööettepanekuid. Mis on see miski, mis sa arvad, mis võlus ära tollel hetkel siis sinna kokku sõitnud erinevate direktorite ja teie jaoks siis just selle Londoni teatri direktori, et ta teile ettepaneku tegi? No seal ma arvan oli nagu selles pigem, et meid just kui me tantsisime uinuvad kaunitari ja me tegime seda hästi puhtalt, kindlasti mitte en võrreldavalt, mist kuidas me hiljem tantsisime, aga oli võibolla näha meie seda kooslust paarina, et me sobisime oma vahel proportsioonilt väga hästi ja me esitasime seda nagu stiilselt, mis võibolla oligi, mis silma hakkas, et me olime väga puhtalt stiilselt tantsisime seda, et ei olnud võibolla seda bravuuri võibolla nagu ülepakkumist, et see just kui see puhtus ja see joon ja see omavaheline suhe ja väljanägemine just kui oli järelikult erakordne, et meid nagu niimoodi märgati. Aga loomulikult oli ka eraldiseisvalt, et seal tuli pakkumisi Toomasele üksinda ja tuli meile koos ja niimoodi, et selles mõttes oli selline eriline aeg, moment. Kui sa võrdlesid ennast nüüd seal sinna jõudes teiste tantsijatega, sest sa oled ikkagi olnud ju siin Eestis ja Moskvas oli käinud, aga ju tollel ajal ju palju võimalusi olnud mujale reisida või kas või mujal näha neid dokumentaal filmes. Ei olnud üldse võimalusi. Et see kindlasti oli sinu kui tantsijaks šokk, et kas sul oli hirm või kartus, et kas ma nüüd olen hea, kas ma saan hakkama, kas ka selline tunne valdas? Väga suur hirm oli tegelikult, sest me ei olnud tõepoolest midagi näinud siit ja sealt kuskilt kellegi varastatud mingid vanad, kuidas need on siis salvestused, kellelgi olid kuskilt tõmmatud, kuskilt Soome TV-st, ma ei tea, ümber lindistatud, et nagu näha seda lääne tantsu. Aga tegelikult ei olnud muidugi nagu üldse näinud just teiste koolide õpilasi või lõpetajaid, et ma mäletan väga selgelt, et kui me sinna jõudsime, siis meil olid seal proovid iga päev, et etendus või selleks konkursiks valmistuda. Ja siis, kui ma piilusin seal saali ukse vahel, siis mul oli siuke, miks ma siin olen. Ma ei tea, ma olin nagu ikka, see hirmutas, sest ei olnud lihtsalt, ei olnud võrdluspunkti absoluutselt. Mm-hmm. Et siis, kui me selle
nii-öelda parima paari auhinna saime, et siis oli täielik üllatus, sest ma tõepoolest ei arvanud, et me seal oli nagu pigem, et kolm vooru, et saaks lihtsalt läbi, see oleks olnud suur, enda jaoks oleks olnud nagu suur saavutus, aga et unistada mingisugustest auhindadest, seda nagu ei oleks arvanud. Kas Uinu Kaunitar on sinu, kuidas olla, lemmikroll, mida sa siis esitasid seal konkursil või kui see ei ole see, siis mis on see roll, mis paneb su silmad särama? No Uinu Kaunitar on muidugi üks hästi ilus ballett ja see on selline baleriini jaoks nagu pärl, et see on üks raskemaid ja kindlasti üks asju, mida tantsida prinsess Aurora, aga mul siiski ajas muutusid need rollitunded, et kindlasti mu lemmikrolliks jäi Manon, mida ma siis tantsisin juba peaaegu karjääri lõpus, õigemini oligi karjääri lõpus, et võibolla see sõltubki sellest, et kui sa nagu küpsed, siis sa tunned ennast just kui nagu teissugusena, et ma nagu alati tundsin ennast paremini sellistes rohkem sügavamates, dramaatilisemates rollides kui lihtsalt prinsessi rollis. Mitu korda oled sa tantsinud võibolla kõige kuulsamad paletti siis Luikede järve? Kahjuks ei ole lugend, aga kindlasti väga palju. Mitmes erinevas etendus siis vähemalt? Ma arvan mingi kas kolm või neli erinevat redaktsiooni. Ja. Need on kõik olnud erinevad, kõik on olnud erinevad. No seal on ütleme nii, et baas on ikkagi sama, et ma ei ole päris mingit kaasaegset versiooni teinud. Aga noh, ikkagi on muutus, et väga, väga erinev võibolla veel, mis nagu kõige erinevam oli koreograafiliselt, oli lavastus just selle Royal Albert Halli jaoks, et kuna see on selline eriline koht, kus see ei ole just mingi balletiteater, et see on pigem ikkagi selline sümfooniaorkestritele ja igasugustele showdele ja nii edasi, proms ja nii edasi, et ta ei ole just tantsuteater, aga meie trupp, see inglise rahvuslik ballett oli see esimene selline trupp, kes hakkas esitama seal spetsiaalselt selle ümmarguse lava jaoks tehtud lavastusi, mis tähendas seda, et kogu koreograafia oli nagu ümber ringi seatud, et sul ei olnud sellist, et publik on ainult su ees ja külje peal on kulissid, vaid sa teadsid, et sinna nähakse ümber ring igal poolt, iga nurgalt ja siis samamoodi oli koreograafiliselt, et kui sa nagu siis alustad mingeid asju siia poole, siis sa pöörad teisele poole, siis oled seljaga, siis sa sinna, et see oli nagu päris keeruline tantsi jaoks, et üldse tajud aru saada, kus sa oled, et sa oled just kui nagu taldrikul, siin on igal poolt näha, et tead, et laval tüüpiliselt seda ikkagi ei juhtu, et sa ikkagi tead, et publik on ainult ühes suunas ja kui sa keerad selja, siis sa võid seal natuke ennast värskendada või mis iganes, et sa tead, et sul on mingi sükkune nagu sükkene safe, öeldakse selline pool, et kus sa võid just kui hinge tõmmata võibolla, kui sa korraks seljaga pöörad, aga seal seda ei olnud. Mis on võibolla üks naljakamad hetki, mida oled sina pidanud tantsjana üle elama? Mida on nagu hea meenutada? Naljakad, need ikka on juhtunud, igasuguseid äppardusi on juhtunud, et kus on jäädud nagu mingi krooniga näiteks kinni, mu peas mingi kroon on jäänud näiteks partneri varuka külge kinni, keset tantsu ja ongi väga rumal situatsioon, sest kuidas sa seal seisad kahe jala peal ja lihtsalt pusserdad seal kuidagi. Aga no kuidagi on need olukordad ikka välja saadud, et on libisetud, on kukutud, on ja igasuguseid üllatusi olnud, et ma ei teagi, mis siin praegu veel välja tuua, on teisi nähtud, kuidas kellelgi on mingisugused soendusriided kogemata selga ununenud ja et on ka endal kunagi mul oli selline üks roll oli, kus oli sellised lokid olid keeratud ja siis lokid olid alguses juuksur pani need oma mingi suure sellise roosa võrguga kinni, et nad välja ei veniks, kui sa niimoodi seal soendad ennast. Ja loomulikult ma unustasin selle endale pähe, kui ma siis välja jooksin, et no selliseid äppardusi on ikka juhtunud. Need lisavad pürtsi siis tegelikult baleriini jaoks. No natuke jaoks. Ikka jaa, on ikka. Kui sa olid see 20-aastane noor naine, kui sa sattusid siis sinna Londonisse, et mis oli see särts, mis pani siin seal elama olukordi võrreldes Eesti ja Londoniga, need kaks väga erinevat maailma, täna ja
täna on see kuidagi, see vahe ei ole enam nii suur. No ja ma ei tea, mis särts, aga lihtsalt see oli nii suur muutus elus, et siit minnes nagu tollel hetkel sinna, siis see oli kõik just kui muinasjutu maa, Londonis enesest oli muidugi ja on ikka väga eriline linn, aga ma pean tunnistama, et noh, kuna me olime ikkagi väga omas mullis, et selles mõttes me läksime sinna tööle ja fookus oli sellel, et siiski nagu seal hakkama saada, ennast tõestada, kasvada ja see kogu fookus oligi selle peal, et loomulikult sai ka nauditud seda suursugust linna ja seda Inglismaad, aga ikkagi balletiartisti elus on nagu, kui sa oled nagu seal tipus, siis sa pead ikkagi olemagi oma asja sees. Ilmselgelt on ju need teatrid säravate lühtrite ja täis kulda ja karda ja teie eluasemed olid seal kindlasti väga tagasihoidlikud ja teie võimalused baleriinina, isegi priima baleriina või on mul vale arusaam sellest olnud? Oleneb, kus erinevaid situatsioon on olnud muidugi, kus me oleme tantsinud ka väga kesistes teatrites ja kesistes tingimustes, aga on ka vastupidiseid, väga grandioosseid ja väga super luks selliseid kohti olnud. Mm. Aga kuidas oli seal nagu ise nagu ära elada või ütleme sellistes rahalises mõttes, et kui sa oled paletis töötada, et need palgad ju tegelikult ei ole väga suured, et me küll vaatame need ilusad kaunid riided ja kõik see kuld ja sära ja see aplaus, aga tegelikult kui sa lähed pärastama sinna krimiruumi, mis ei ole enam see suur lava, mis on see väike pisikene ruumikene, kui sa võtad oma meigi maha, paned oma lihtsad riided selga ja sa oled nagu tavaline inimene, et see tegelikult see töö ja su eraelu vahel on nagu väga suur selline kas käärid või selline erinevus? No ütleme nii, et enam ei saa jah või juba siis ei saanud enam võrrelda balletti tähti võibolla seal jalgpalli tähtedega või ütleme mm-hmm. siis ka rockstaaridega või ja. Et loomulikult neid oli Inglismaal ju selliseid kuulsusi, näiteks nagu Madonna või üks poha, kes või mõni dramanäitle või filminäitle, neid inimesi oli väga palju ja muidugi nende staatuses need võibolla need raha oli tunduvalt suuremad, aga siiski solisti palgad ei olnud sugugi halvad, et selles mõttes me ikkagi elasime paremini kui keskmine inglane, et ma ei saa nagu seda päris öelda, et ja loomulikult staatusega kasvas ka see meie sissetulek, et päris nii ei olnud, et reatantsetel küll, et seal on nagu omas sellised tasemed, et kõige mm-hmm. esimese aasta ja siis see vaikselt niimoodi ikkagi staarsiga koguneb, on ju see, mm-hmm. see need olukorrad muutuvad. Aga jah, et ei ma ei, nagu ei saa öelda, et ma nüüd oleks seal nüüd virelenud, et siiski see oli tasustav eriala nagu. Sa oled maininud, et sa oled elus pidanud tantsima läbi valu väga palju ja kasutama ka teinekord valuvaigisteid, et sul oli selline krooniline viga, mis andis aegalt ikka tunda. Ja neid oli ka, neid vigu või nii-öelda traumasi on mul väga palju olnud, et jaa, ma olen väga palju tantsinud valuvaigistitega, et mingi hetk oli see täiesti tavapärane, et võibolla aastaid ikkagi. Aga jah, see oli selleks, et seda teekonda jätkata, et see oli minu valik. Kas sa ise tahaks, et su tütar peaks selle kõik läbi elama? Oi, ma ei saa nii öelda, et ma arvan, et ma ei taha nagu võrrelda, sest väga paljudel tantsjatel on, noh, kõigil on see erinev see teekond, et minul lihtsalt oli niimoodi, et võibolla see füüsis ei olnud kõige, või ei olegi mul kõige tugevam selleks erialaks ja siis paratamatult on need kulumised ja traumad suuremad, et kindlasti ole kõik baleriinid sellise probleemiga, et noh, võibolla mõnel juhtub karjääri jooksul ainult üks tõsine asi, et mul kõdagi lihtsalt just kui oli niimoodi, et ma pidin väga tihti võitlema sellega ja siis ühe väga pikaajalise traumaga, mis just kui oli tõesti raske mul selles olukorras nagu püsida ja tõestada ennast ja see kuskilt ei paranenud, et nagu läks peaaegu kaks hooaega, et ennast nagu tagasi vormi saada.
See on ikka päris keeruline valu. Mul oli selline asi nagu säärelu stressimõra, mis on tegelikult jalgpallurite haigus, et põrutushaigus ja see lihtsalt ei, just kui ei paranenud, et väga raske oli teada, et kuna ta on ära paranenud, sest siis kui ma just kui hakkasin vormi saama, siis ma tundsin, et oi, et ikka ei ole ja see oli väga raske periood, sest ma pidsin loobuma päris paljudest suurtest tähtsatest esietendustest ja ringreisidest ja see on vaimselt väga raske tantsjale, et vaimselt püsida positiivne, et kui sa näed, et just kui sa jääd nagu kõigest maha ja sa ei tea, et kas sa tegelikult saad ja millal, kuidas sa jõuad ennast tagasi nagu punnitada sinna. Mis on see, mis andis sulle tollel hetkel jõudu, et hakkama saada kogu selle valu ja selle emotsionaalse raskusega, sest noh, kui on valus, siis on valus ju. Ja see king on nii pisik. Ega väga, mis seal ikka jõudu, et ongi nii, et ega lihtsalt, et mitte alla anda ja loomulikult me olime ka üksteisele toeks, et see andis jõudu, et oli olemas inimene, kes mind toetas ja tahe tantsida, et ikkagi mitte alla anda, et nii see läks ja mingi eriline roll jälle, et selle puhul just kui elada. Kas võis olla ka see võibolla väike kuidas öelda fenomeen selle tantsija juures just eriti Inglismaal, et seda võib ju nimetada maailma selliseks tantsukeskuseks, on kindlasti üks teater, kuhu kõik iga tantsija unistaks nagu saada ja loomulikult ja kohtumine ja kõikide maailma superstaaridega, mis sai teil kindlasti teoksel lavada ka Dianaga, kuningana Elisabetiga, et kas see oli ka see võibolla üks nendest asjadest, et olla seal laval? Ei, selle peale ma kunagi ole mõelnud, et nagu kelle, et seda ma ei ole kunagi, ma need asjad on kui tulnud ise enesest, et kellega... See ei ole sinu jaoks oluline olnud. Et... Ei ole, absoluutselt, et tantsjana sa siiski ei mõtle nagu selle peale, et ma arvan, et ikkagi sa teed seda millegi muu nimel, et need on lihtsalt olnud sellised ekstra boonused ja et see on muidugi tore, et on olnud au ja võin kohata nii palju väga erilisi inimesi, et mitte ainult kuninglikust perest, aga üleüldse, et on nagu väga andekate ja suurte inimestega nagu olnud võimalus kohtuda. Kes on sulle võibolla jätnud nendest inimestest, kelle kohta sa praegu mainisid, et väga suurte inimestega sa oled kohtunud? Kes on jätnud sulle võibolla sellise kõige rohkem hinge läinud? Et kindlasti need kohtumised ei ole olnud võibolla väga pikad või sellised, aga need on võibolla põgusad. No ka... siis, kui nii võrrelda, siis loomulikult on nii kuninganna Elisabeth teine kui ka printsess Diana, need on loomulikult olnud nagu sellised, ütleme niimoodi, väga erilised inimesed. Aga on olnud ka erinevaid muuvistare ja rocklauljaid ja nii edasi, et kellega on nagu lava jagatud. Et see on, jah, neid on mitmeid olnud. Aga noh, ütleme nii, et loomulikult, et ikkagi ma arvan, et Inglismaa kuninganna on üks ikkagi väga-väga eriline persoon. Seda kindlasti. Kui sa oled laval mõne tuntuma, ta mainisid, et mõne superstaariga või olnud nagu lava jaganud, et mis moodi see sind tantsijana muudab? Või see ei muuda või? Absoluutselt. Miks ta peaks mind muutuma? Et ega see ei tee mind tantsijana ka inimesena paremaks või miks? Et tore on olla võibolla välja valitud, et Inglismaal on selline traditsioon, et iga aasta on näiteks kuningliku pere siuke Royal Gala ja sinna valitakse üle nagu Inglismaa ja ka vahel ka väljast nagu selliseid kõige erilisimaid inimesi ja siis on seal olnud erinevaid. Meil nagu vedas, et me saime ka ühele sellele kaalale, kus siis mul ei tule kõik nimed meelde, kus väga palju erinevaid inimesi osales, et siis on nüüdkõne hea tunne, ma arvan, et olla nendega koos seal laval. Kui paljud eestlased on käinud teatris sind vaatama Inglismaal või siis Londonis, et kas on saadetud neid lillesülemeid kirekestega? On ka eestlasi ja on muidugi olnud ka eestlasi, aga ikkagi pigem võibolla on nagu olnud rohkem see kohalik fänklubi, et me ju tantsisime mitte ainult Londonis, ka väga palju ümber Inglismaa, et tihti iga peaaegu mõned aastad järjest meil oli turne iga aasta ei mööda Inglismaal suurtemates linnades, nii Manchester, Liverpool või Bristol või
või mis iganes kohad, et siis olid juba, kujunesid välja omad fännid, kes siis alati käisid just näiteks meie etendusel, et kirjutati kirju ja nii. See on kõige südamlikum soov, mis on selle kaardi peal olnud. Mis on sulle endale hinge läinud või meelde jäänud? Ei, no ma arvan, et kas just soov, aga eks ikka läheb hinge, kui sind nagu kirjeldatakse, et mis emotsiooni sa oled neile jätnud. Et mingi etenduse puhul, et see on nagu loomulikult puudutab ka mind, et see on ülim tunne. Võib-olla kõige naljakam on see, et kunagi ühes teatris tuli nagu kaebus sinna pileti nii-öelda ticket office'is, et see ei ole nagu, et miks te nagu kirjutate valesti, et Age tantsis ainult valget luike, mitte musta ka. Ja tegelikult minu jaoks on see kompliment, et järelikult ma suutsin nii erinevalt seda teha, et mind ei tuntud ära. et tegelikult muidugi see on üks sama baleriin on ju kahes rollis, aga et teda just kui peteti, et see ei olnud, see mustluik ei olnud tema. aga ma arvan, et see on väga hea kompliment juba. See on siis nagu tunnustus. Kui me jõudsime selle sama rolli juurde, sellest on tehtud ka ju film, Natalie Portman on mänginud seda. Jaa. Kuidas sa seda filmi hindad? Kui palju on seda balletti sisemust seal? Et kas on piisavalt hästi välja toodud? Minule isiklikult tundus see väga ülemängituna. Et no ma ei tea, et võib-olla ma ei ole väga palju kogenud seda Ameerikas olukorda. Et selleks ma ei taha ka nagu kommenteerida, et kuidas seal ABT's või American Ballet Theatre või New York City's, et balletti teatris, et kuidas nendel see olukord on, et eks arvata on, et nii nagu ka ütleme suures teatris või Marinskis või siis nendes suurtes teatrites Pariisi operas, et loomulikult, kus on konkurents suurem ja seal võib-olla on ka nugadega väljas kõik, aga minu jaoks see film oli üle pakutud, aga samas oli muidugi ka seal väga efektset palju, et Natalie Portman oli muidugi suurepärane näitlejana, kui mõelda, mis tööd on teinud. Aga isiklikult mulle jah, selle filmi toon mulle väga ei meeldinud. Lähme tagasi siis nende etenduste juurde, et millises teatris on kõige suurem aplaus olnud? Oi, ma ei oska seda öelda. No ma arvan, et see võis olla Wembley laval siis, kui me tantsisime selle Prinsess Diana mälestuskontserti jaoks, et kuna see oli lihtsalt kõige suurem publik üldse, kelle jaoks ma olen esinenud. Mingi 60 000 inimest. Jah, üle 62 või 3 midagi sellist. Ja. Kui palju on sinu vanemad käinud vaatamas siin Londonis? Vanemad käisid päris mitmel korral õnneks, et kahjuks mul neid enam ei ole. Aga et ikkagi neil õnnestus ka Londonis käia korduvalt, et see oli väga äge. Et aga just, et mäletan, kui nad käisid uinuvad kaunitari vaatamas Londonis meil, seal samas selles Royal Albert Hallis selline eriline koht. Sa mainisid, et sa vanemad on käinud mitu korda Londonis, siis lapsepõlv on tegelikult, mis määrab väga palju meie tulevikku. Et on see ju, mida me seal kaasa võtame, mis jääb meie sisse ja me ei saa sellest üle ka ümber. Tahes või tahtmata need tunded tõusevad meile ja langevad meie erinevate elioperioodidel. Mis on võibolla need sõnad, mida sinu ema on sulle öelnud? Mis on sulle võibolla annud jõudu või nendel hetkedel, kui sul on olnud raske? Mul ei ole konkreetseid sõnu nagu meeles, et ema oli mul küllaltki emotsionaalne, alati tal tuli nagu rõõmu, pisarad tulid tal väga kergelt, et ta oli hästi positiivne inimene, et mis on nagu mind ennast hiljem nagu väga inspireerind ja just kui motiveerind on just see, et ta oli selline nagu naine, kellel oli hästi palju energiat ja soojust ja jõudu, et ta nagu sai rasketest olukordest. Tema elu oli küllaltki raske tegelikult, et see on mind väga nagu toetanud, aga konkreetselt ei olnud sellisena, aga ma tean, et tema jaoks oli see nii oluline, et ma siiski selle kooli lõpetasin ja sain sinna, kuhu ma lõpuks sain, et jõudsime. Kuhu ma jõudsin, et ta oli üli õnnelik selle üle. Kas on mõnes mõttes oma vanemate unistuste täitmine?
ongi ema puhul kindlasti, sest tema pärast ma sinna balletikooli läksin, sest see oli tema unistus. Sa said sellel kevadel ise 50-aastaseks ja sinu tütrekene nüüd on 10-aastane. Kui sa võrdled oma ema ja ise ennast, et mis on teil siis ühist ja mis on teis võibolla natuke erinevat? No minu ema, ma ütlen kõigepealt erinevust, et mu ema oli kindlasti tunduvalt sellisem positiivsem, et ma vahel kipun olema pessimistlik asjade suhtes. Aga võibolla see selline tahtejõud on meil ühesugune. Et just kui mitte alla anda väga kergelt. Sa tütreke, et sa nimetada päikesekiir Elisabetiks. Jaa, minu rõõmu allikas samuti. Väga ilusad nimetused. Et milline ema sa tahad oma tütrele olla? Kui tütar vas kunagi sinust midagi rääkima, mis on need omadused, mida sa loodad, sa talle edasi annad? Ma arvangi, et positiivne ellusuhtumine ja kannatlikkus ja oma unistuste täide viimine. Sinu olen need õnnestunud. Ja mõnes mõttes ju see raamat, no minu jaoks on endale, kui ma peaksin saama 50, et siis minu enda jaoks tundub, et see on nagu mingisugune punkt elus, kus oleks aeg nagu vaadata tagasi, et mis on olnud siis head, mis on siis olnud halba. Et ka sina oled ju mõnes mõttes nii oma südamlikus, oma headuse ja ka võib-olla sellised rasked hetked ja valu pannud võib-olla sinna raamatukante vahele, mis nüüd ilmus. Kas seda võib nii nimetada? No kas just nii jah valu või midagi, aga ta on selline nagu mõtisklus pigem tagasi vaade seda küll ja et just kui see jah see nagu lapsepõlve maastikust edasi liikumine ja kuhu siis siiani on jõutud. Mis on võibolla see, mis sinu jaoks oli oluline, et selles raamatus kindlasti oleks sees? No oligi see, et ma tegelikult ei soovinud üldse mingisugust autobiograafiat, et oluline oligi, et ma tahtsin teissugust raamatut ja kui minu tuttav sõbranna Maris Kerge selle idee just kui välja käis, et mis sa arvad, et minu arust oleks nagu äge, et varsti on see tähtis sünnipäev lähenemas, et just kui mitte seda just tähistada, aga et võiks nagu mingisuguse asja maha jätta ja mulle mõte meeldis, aga ma ei tunne nagu ei tunnud seda, et ma tahan mingisugust elulugu just kui kirjutada ja siis me seal viskasime ideid õhku ja siis oligi see, et nagu kuidagi teha seda erilisemaks, et nagu kasutada ära nagu mingisugust kooslust, nagu tuli see mõte, et võiks olla järsku poetess või et ja kasutada just pigem nagu pildimaterjali, et see räägiks nagu oma loo ise seisvalt ja siis mul kohe tuli, et oi, et issan, kui äge oleks, kui sõks Tooris Kareva käest küsida, et mis ta, kas ta oleks nõus, et tegelikult ma nagu oli täitsa au kartus tema vastu, et ta on nii eriline poetess, et ma ei teadnud, et kas ta nagu ütleb jaa või ei või mis ja siis see oli nagu selline üllatus, kui ta oligi nõus. Et see on ju tegelikult siis ongi oma hinge panemine selleks raamatuks sellisena, aga nagu sa ise tundsid, on sinu elu olnud. Jaa, mul väga vedas, et kogu see nii-öelda naiskond, et oli selline eriline, et samuti Stiina Kased, et see idee oli nagu, et pildistada läbi nende lapsepõlve ja erinevate maastike ja samas ma olin juba ka sellises vanuses, et ega ma enam nagu, mõtlesin, ma teeks mingid tantsufotod, ma väga sooviks liikumise pealt, aga noh, ma ei olnud 10 aastat enam varvaskingi jalga pannud, et aga proovime midagi, et saada pigem just selle nagu tunde, selle fiilingu, et mitte just, et kedagi nagu impressida selle poosi või millegi ka, et neid ilusaid pilte on väga ilusaid, on väga palju, aga just, et seda tunnetust nagu saada, mis on nagu, mis olen mina. Ja rääkida läbi selle nagu lugu, minu lugu, et see kooslus oli selline väga tore ja inspireeriv ja ka minu kujundaja, see Kaire van den Doorn oli lihtsalt on uskumatu, et ta suutis seda kuidagi niimoodi presenteerida. Sa ütlesid nii ilusti, et mul on täna hääl ära, ma vandan, et sa ütlesid nii ilusti, et sa tahtsid rääkida oma lugu, aga sinu loo kirjutamisel selle 50 aasta jooksul on olnud ka selline sinu kui naise jaoks väga raske hetk tegelikult, et mina
olles sinuga ainult põgusalt mõned korrad nagu kohtunud, kui mina lugesin teatud detailidest ja asjadest, ma mõtlesin, et kuidas on võimalik, et su elus on nii suur armastus. Kogu su elu on üles ehitatud ainult ühele vundamilile, ühele sellele suurele armastusele. Ja see sama armastus mingil hetkel keerab sulle selliselt nii järsku selja. Ja sa oled siis mingil hetkel selles augus, et sa pead alustama kõike üksinda uuesti. Et kuidas sa nagu täna vaatad nüüd tagasi, kus sa aega on edasi läinud ja kindlasti need paljud haavad on paranenud ja palju on andeks antud ja palju on võibolla ka ise andeks palutud. Et kuidas sa täna vaatad, et mis oli see energia või see jõud, mis suutis anda sulle selle jõu, et sa uuesti selle sirgu suutsid ajada? No kindlasti Elisabeth oli see minu päästerõngas tol hetkel, kui just kui kõik nagu kokku varises. Et tema oli see, mille pärast mul just kui oli põhjus ennast kuidagi nagu üles upitada ja sellest olukorrast üle saada. Kaua sul läks selleks tegelikult, et see olukord, kui mina naisena lugesin, siis see oli nagu kõige hullemas vaenlase poolt, et ma ei tea, isegi ma vaenlasele see midagi sellist ei sooviks, aga kui inimene, kes on su eluarmastus, teeb seda, siis see on midagi väga... Ei no, me ütleme niimoodi, et eks see on raske moment, aga ma ei hakka nüüd ütlema, et mina olen ainuke, et kindlasti on ju väga palju naisi ja inimesi, kes on lahku läinud, et ma arvan, et see ei olnud midagi nagu erakordset, et see minuga nüüd juhtus, et seda inimesed... Juhtub palju. Seda juhtub palju ja aga selle müts maha, on kui raske. On nagu inimesed suudavad seda nagu väga, väga inimlikult teha ja korraldada, et minnakse just kui niimoodi hästi lahku. Ma sellepärast küsingi, et mis on nagu, mis sina nagu suutsid nagu endas nagu leida seda selle perioodi jooksul, kui sa pidi kõik need tunded endas läbi elama? No ma arvan, et see ongi, et kui toimub selline seiskumine elus, siis on aega mõelda, analüüsida, ja teha omad järeldused, et eks iga üks teeb seda nii, kuidas ta oskab. Kas võib öelda, et ka see raamat on siis võibolla sinu nende analüüside ja mõtetu tulem? No, mitte päris. Raamat ei ole siiski nagu sellest on ju. Raamat on pigem... Täna see, kes kelleks sa oled saanud. No ja seda võibolla küll, jah. Sellel momentil on olnud ka võibolla mingisugune roll ju sellel. Seda küll, jah. Seda ka kindlasti, jah. Et sa ütlesid, et ma tahan olla see, kes ma olen. Ei, no ma arvan, et eks küpsemisega me muutume ajas, me ikkagi muutume. Ja kui on aega, siis on ka... Siis on aega mõelda, et kui me oleme selles virri ja varris, siis me väga tihti lähme autopiloodi peale ja teeme ja me kiirustame ja lihtsalt kuidagi kõik muutub rutiinseks ja nii nagu väga paljudel toimubki läbipõlemine. Ja me kõik tunneme seda, et mingil hetkel oma elus, et sa vaja seda kõrvale vaadata suuremas pildist, et mis on need tähtsad asjad, elus. Need kokku koguda ja nende nimel minna, nagu sa mainisid, et sinu jaoks oli see päikese kiir Elisabeth. Yes. Mõnes mõttes võib öelda, et meil on aasta lõpus saade praktiliselt, ta läheb ette meil detsembri lõpus. Aasta 2021 on kohe ukse ja sinu jaoks on see väga palju ühtesid täis aasta. 1. jaanuaril 2021 saab su tütrek 11. Sina saad, oi, ma sellele ei mõelnud. Sina saad 51 palju ühtesid. Oi, kas see võib olla midagi tähistada, et nüüd on nagu uus algus või hakkab midagi otsas peale? Öeldakse, et numbrid sinu elus tähendavad midagi. Usud sa sellistesse asjadesse? Ei, no ma tahaks küll uskuda, et ikkagi iga aasta ikkagi usud, et tuleb veelgi parem aasta, nii et selles suhtes ma ka väga loodan ja et meie kõigi jaoks tuleb parem aasta. Mis sa võibolla sinu üks soov või unistus järgmiseks aastaks, mida sa kindlasti tahad, et see täituks või sa tahad elada selles hetkes, et see oleks üks osa sinu elust?
Väga hea küsimus. Ma peaks sellele mõtlema. Ma ei taha niimoodi välja paugutada. Et sellest siis jääb saladuseks. No jätame siis selle saladuseks, et sa saad selle üle mõelda, sest aasta lõpuni meil on aega, sest noh, mina siia alati ka aasta mõtlen, et ma kuidagi proovin aasta alguses endast väljutada siis sellise energiasja, mida ma siis soovin selle aasta jooksul siis korda saada, kas õnnestub või mitte, aga ma proovin vähemalt selle nimel tööd teha. No ongi, aga kui on soov, siis lasta jääb salasooviks, siis võibolla on ka läheb täide. No ma loodan, et see imeline salasoov läheb sul kindlasti täide järgmine aasta ja võibolla oleks nüüd paslik. Ja aeg on ka seal maal, et me peame selle saate kokku tõmbama. Ja siiski ma suutsin piiluda natuke sellesse raamatusse läbi Zoom-kõne oma sõbranna raamatusse, kellel on see olemas ja on palusin tal saata luuletuse, mis talle siis meeldiks. Ja selline luuletus on sinu raamatus sees, et ma loeksin siis selle lõpetuseks. No need on kõik Tooris Kareva imelised luuletused, mis sai nagu selle raamatuks spetsiaalselt valitud. Et see sama luuletus haakub ka väga meie saate pealkirjaga, mis on siis iga naine on lugu. Kordumate ja unikaalne mõnes mõttes, aga samas oma elulistes küsimustes ja elulistes mõtetes nii ühtne olenemata, mida me tööalaselt või mida me ette võtame oma elu jooksul. Ja need read oleksid sellised, et elul ei ole lugu, elu on loomine. Kas on nii, et me saame kõik, mida soovime? Kas on nii, et me saame kõik, nagu pälvime. Kas on nii, et meid lubab, et meid tabab kõik, mida väldime? Aeg, sina üürikene ja üllatuste, võt näed ükski, see on üks sõna, mul ongi jäänud copy-paste ees siin puudu. Elu on lugu, vaid lootus ja loomine. Et ma ei ole nüüd kõige parem luuletus ette lugeja, seda ma selles ma sain nüüd praegu aru. Aga kuidas sul endal see luuletus meeldib? See on minu lemmik luuletus ja see oli tegelikult minu soov, et see oleks seal raamatus ja mul on väga hea meel, et Tooris oli nõus sellega. Aga see on imeline. Aitäh sulle, et sa tulid ja saatesse, aga et sa jagasid oma lugu. Aga Jooks on Eesti priima baleriine ja üks minu üks lemmik tantsijaid, kes on ka minusse jätnud need kustumatud hetked. Noore turuku, nagu ma siin käisin Eestis vaatamas, sest piletid tuli pikalt ette ära osta, need oli ära müüdud ja siis oli ema telefoniga, et kas sa nüüd ikka käisid vaatamas? Ma tubli lapsena võin ütlema, jah, ema, käisin seda etendust vaatamas, kui sa Estonias esinesid, nii et käimelised mälestused, minul on hinges ja ka tänasest podcastist. Aitäh ka teile kuulejad, kes te leidsite aega ja veeta selle tunnikese koos minu ja Agega. Meie saade on siis saadaval nii Delfi taskukeskkonnas, SoundCloudis kui ka Spotify's. Aitäh veel kord aga. Ilusat neljanda adventi nädalavahetust teile kõigile. Head aega. Suur tänu.